Sak bomaten partou dan lemonn, konman ki soley i leve e popilasyon i ranpli semen, trafik i konmans bouze, avyon i apoze, bann lofis i ranpli, i annan tranzaksyon finansyel ki pe ganny fer. Anfet, menm ler nou pe dormi, i annan dimoun ki pe fer kek tranzaksyon, ki swa en kart kredi online ki pe fer kek demars finansyel, lavant stok lo marse finansyel, ki swa lokal ouswa global, dimoun ki pe aste lasirans pour zot transpor ouswa biznes, dimoun ki pe depans larzan dan bann kazino ouswa bann lakonpannyen ki amenaz ouswa pran ka ek lenvestisman bann biznes avek bi vey zot bann demars finansyel. Tousala i enkli dan bann servis ki pe ganny ofer. Alafen en lazournen, sirman, ou a kapab dir ki ti en zournen ranpli pour bann dimoun ki travay dan sa domenn. Rol finansye, li senp, nou tou nou konnen an Kreol, i annan pour fer avek larzan. En pti pei konman Sesel, pti resours imen, in kapab devlop li dan en lendistri ki ozordi i en lendistri lemonn. Isi Sesel, pour 25 an aprezan, Lotorite Servis Finansyel, FSA, in travay dan sa ki zot apel lendistri servis finansyel. En lendistri ki apre 25 an in devlope pour sorti konman en lakonpannyen ki ti a pe anrezistre bann lakonpannyen enternasyonal ki ti annan lentere dan envesti isi dan lakonpannyen offshore, me pour aprezan vin en lotorite ki amenaz e diriz deroulman sa lendistri. En lotorite ki'n travay e grandi pour kontribye anver lekonomi pei, ede kree lanplwa e fer son kontribisyon kot i kapab. Sirman, apre 25 an, i annan defi, me bann ki'n travay depi ki i ti ganny apele SIBA e la ozordi FSA, i sirman annan en zistwar ki tous en kar syek pour zot rakonte. Konman en pti leta zil avek en pti popilasyon ek en lekonomi ki depan sirtou lo touris ki rantre dan pei, ouswa son lanmer e leksplwatasyon pwason konman sours reveni, pour Sesel pa reste gran opsyon, me pour rod lezot fason pour anmenn kontribisyon direk dan lekonomi. A en serten pwen dan son devlopman alors, Sesel ti vwar li neseser pour eksplor en lot mwayen ganny larzan. 25 an pase, gouvernman ti realize ki Sesel, a bann lepok, nou ti pe fer fas avek serten challenges, defi, ler i koz lo bann zafer foreign exchange. E gouvernman ti pe rode koman nou diversifye lekonomi, akoz i annan sa over reliance on tourism. E la, Mister Benoîton ti ganny aprose 25 an pase pour li al konmans fer en resers pour li set up SIBA. Mon ti ganny apwente konman CEO SIBA an Mars 1995. E mon'n ansarz SIBA pour en peryod 10 an konman regilater. E ler mon ti ganny demande pour mwan lans SIBA, ti annan zis mwan avek en lot dimoun sa letan. E apre de trwa semenn, Msye Ahmed Afif, ki ti'n fek retournen sorti etidye liniversite, ti dan Central Bank, ti ganny segonde pour li asiste mwan pour nou lans SIBA. Mwan, mon ti ganny anmennen ladan akoz mon ti en etidyan ki'n fek tournen sorti aletranze. E mon ti ganny stasyonnen kot Labank Santral pour mwan form parti en lekip ki pou fer konsiltasyon avek sekter prive, plito bann avoka, avek bann noter, ek bann kontab, pour demann zot, zot krwar zot ti kapab, akoz zot ki pou kree sa sekter finalman, pa gouvernman. Gouvernman i kree lankadreman, lalwa, regilasyon. Apre se zot ki pou al rod biznes. E alors, pour kapab konmans sa demars, bokou lanfaz ti ganny mete lo lezislasyon, lo etidye bann model ki ti deza egziste e etabli bann premye lalwa ki ti pou neseser pour konmans premye lakonpannyen lanrezistreman biznes offshore dan Sesel sa letan. Nou'n konmanse premyerman par met bann lalwa an plas. O konmansman, ti annan IBC Act, ti annan Trust Act, e ti menm napa en Corporate Service Provider Act. Nou ti ganny license par Licensing Authority. Sa letan, avek bokou kosyon, gouvernman ti etidye si Sesel i al lo sa voyaz, eski i pou vo lapenn? Ti en nouvo letap dan lendistri pei, kot nou ti pe regard ki mannyer nou kapab resevwar reveni avek minimum capital investment. Ti'n annan sanzman radikal dan teknolozi e bokou amelyorasyon dan sistenm kominikasyon dan lemonn. Ti annan osi bokou pei kot bann gouvernman ti a pe met e enpoz bann rezim taks ki ti pe fer li ser pour bann biznes ki deal avek larzan fonksyonnen. Alors la bokou ti pe konmans rod bann lezot landrwa ouswa zirisdiksyon pour etabli zot lakonpannyen. Dan kad Sesel, kot nou permet bann lakonpannyen ki laplipar ditan zot propriyeter aletranze, pour etabli zot lekor Sesel, annan en lakonpannyen, i vin parey en papye, en birth certificate, e ki zot servi sa zirisdiksyon pour zot kapab baz zot loperasyon ki souvandfwa i an deor Sesel. I parey ou kapab annan en lakonpannyen ki etabli Sesel, i kapab fer board meeting Sesel, me tou son aktivite i an deor Sesel. E avek touris ek lapes ki ti'n deza annan en lipye dan kontribye dan lekonomi, nide se ki sa ti ava vin en lot kontribisyon. Pa zis kree en trwazyenm lipye, me kree en lendistri ki pou anmenn deviz. Akoz deviz sa letan ti en komodite en pe rar. Ti konmans vin rar. E zot ti dir, be sa i ava asir en reveni an deviz ki pou vin Sesel. E natirelman, services sector ti enn bann defi ki nou ti'n antre ladan. E mon kapab dir se, pour mwan, in vin en sikse. E a sa lepok, ler nou ti lanse, ti annan bokou lezot zirisdiksyon ki ti ape vini osi pour kree bann financial centres. I annan bokou bann pti pei, Cayman, Jersey, Guernsey, Liechtenstein, Anguilla, tousala ti pe fer sa biznes, zot ti pti. Parey nou, akoz non? Annou seye. Parey tou keksoz nouvo, ti annan nesesite vann sa nide avek tou partner kle lo rezondet konmans SIBA. Sesel, i annan dimoun ti mazin Sesel zis tourism. Pour donn labote natirel ki Bondye in donn nou pei, be selman nou bezwen diversify nou lekonomi, ki si demen enn nou pillar of nou ekonomi anba, en lot pillar i monte. Actually, nou devret pe fer en resers pour nou gete si napa bann lezot pillar ki kapab monte, ki nou pa ankor kanmenm pe mazinen. Lendistri touris e lendistri lapes. Parski se sel keksoz ki ou kapab fer, ou dan en zil, dan milye losean, ki ou kapab fer. Ou dir, be la mon labote, mon vann ou. Epi la en pe pwason, mon lapes, mon vann ou. Oubyen ou lapes, pa donn mwan license fee. Napa nanryen ankor pour fer lo en pti zil. Alor zot ti dir, be petet sa bon en trwazyenm pilye. En trwazyenm pilye kot nou servi nou pozisyon dan Losean Endyen pour nou ofer en servis ki petet lezot dimoun pe rode. E la ankor, lot demars se fer lemonn konnen ki Sesel ti pe al konmans son servis offshore e devlop son lendistri servis finansyel. Nou bezwen fer lemonn antye konnen ki Sesel i annan en lentansyon vin en sant finansyel. Dan industry, bann premye dimoun ki ti la, i bann dimoun parey Peter Ward, i annan bann Mister Boullé, et cetera. E zot in ale, zot in al lo journey. E pour fer sa, nou ti bezwen al partou atraver lemonn, donn bann konferans. Alor, nou ti al Singapour, nou ti al Hong Kong, nou ti al Lasin, nou ti al Larisi, nou ti al Langleter, pour nou dir ek lemonn, pour dir nou'n pare pour resevwar zot, pour donn zot bann servis. Parkour SIBA ti konmans koumsa 25 an pase. La bann lakonpannyen enternasyonal ti konmans rod zot license e anrezistre konman bann lakonpannyen biznes enternasyonal, ouswa IBC, ouswa konman bann trust, ki vedir bann lakonpannyen ki ti pou sirvey sa bann lenvestisman finansyel. Bann difikilte ki nou'n rankontre, byensir, sete Sesel pa ti popiler an Azi, akoz Sesel ti ganny konnen konman en destinasyon touristik Lerop. Pour konmanse, zot ti'n bezwen montre dimoun ki savedir kote Sesel i ete, akoz enn, i annan dimoun ti konn Sesel konman en zirisdiksyon tourism, e i annan dimoun pa ni ti konn Sesel. Alor, ler nou'n ariv Lazi, premyerman, nou'n bezwen eksplike kote Sesel i ete, avan menm ki nou fer nou servis. Pti a pti, dimoun in konpran. E avek bokou zefor mete par SIBA e bann partner kle, pti a pti, lemonn ti konmans konn nou, e plis lakonpannyen ti pe de plizanpli anrezistre. Mon rapel, ler nou ti fer nou premye 100 konpanyi IBC, nou ti acclaim nou konman en achievement. Konmans sarz 100 dolar pour sak lakonpannyen, konmans annan en database, fer sir ler ou donn en non, i pa match avek non OceanGate ki zot pe donnen, ti annan rezistrar lot kote pour lakonpannyen lokal. Nou'n osi organize avek SIBA ki annou donn en servis eksepsyonnel. E la nou'n deside donn en servis tre, tre vit. Pli enportan, fer sir sa servis i ganny ofer vit. Akoz ou pe compete ek BVI, ou pe compete ek Anguilla, ou pe compete ek tou sa bann lezot ziridiksyon, pe fer menm zafer zot osi. E ki fason nou ti kapab penetre sa marse? Nou ti konvenk lemonn pour dir nou pou pli vit ki tou larestan. E nou ti dir zot, si ou demann en non, ou pou ganny en laprouvasyon oubyen en rejection dan 10 minit. E nou ti fer li. Sa lepok ti napa internet. Ti annan fax. Stasyon, nou met sa fax obor ou. Mon fax i antre, "Can we have this name, please?" Ti annan zis mwan ek Msye Benoît. Pa ti tro difisil, me nou ti fer li. An 1998, keksoz ti'n konmans etabli, e la SIBA ti bouz dan sa landrwa kot i ete Bois de Rose. Rezon zot ti bezwen bouz Bois de Rose, zot ti pe osi mazin sa trwazyenm prodwi, International Trade Zone. Alor, si ou pran en trade zone, en freeport, ou kapab fer li dan en labank. Ou bezwen en landrwa kot dimoun i trade fizikman, i anmenn goods la, zot trade, i export. E nou ti dir, be, si ou anvi fer sa, ou bezwen annan warehouse. Ou bezwen annan landrwa kot secure, i annan en baro, in fermen, e anndan la i tax free. E se ti sa moman ki gouvernman ti dir, be OK, be nou a rod en landrwa pour fer freeport, e pli bon landrwa se Bois de Rose, obor zenerater PUC. Enn sa bann lakonpannyen ki fonksyonn dan zirisdiksyon Sesel, me ki ganny konsidere konman en lakonpannyen enternasyonal ki SIBA sa letan, avan ki i ti vin FSA, ti zot regilater, se Thai Union, ouswa lakonpannyen IOT ki prodwi to dan bwat. Offshore trading zone i vreman enportan pour devlopman en small island state like Seychelles. Depan bokou lo FSA, sirtou lo kote lanplwayman. Ler nou pe fer vini bann travayer etranze, i enportan pour FSA reakte within the, akoz sa biznes i en pti pe dinamik, enn ler nou bezwen reakte en pti pe vit. E FSA i la, e laport i ouver, e nou travay vreman pros. Nou prezans dan Sesel i enn ki en pe inik, si ou le. Nou pe target 95, 98% nou prodiksyon aletranze. E en ITZ zone i vreman enportan pour nou. E san sa, i pou difisil pour IOT fonksyonnen an term competitiveness. Avek larive SIBA, pti a pti sa nouvo lendistri ti pe konmans kree loportinite dan diferan sekter e sirman ede kree lanplwa. Pandan sa 25 an, ler ou pe regard lanplwa dan Sesel, sa lendistri in anmenn en gran kontribisyon, en. Nou pou konmans internally avek FSA. FSA li menm, i pe anploy apepre en 130 staff. OK? Dan sa lendistri, i annan li apepre an tou 350 staff. OK, dimoun ki travay ladan. E sa bann dimoun, i bann dimoun mostly, ou pe koz avoka, ou pe koz accountant, ou pe koz bann manrmay ki sorti liniversite avek en degre, e sa bann dimoun, i bann dimoun, bann professional. E zot kantite disposable income ki zot pe fer dan sa industry is quite high. So zot kontribisyon in terms of tax i high. Be sa i direkteman. Aprezan nou regard endirekteman. Endirekteman, ou annan what is called bann ripple effect dan lekonomi ki anmennen. En? Ou annan ou drayver taxi. Ou annan ou, par egzanp, kantite dimoun pa konnen, i annan bann taxi driver. Kantite taxi driver i viv lo sa sistenm finansyel akoz zot monte desann la kot FSA, pe anmenn bann dokiman, ensidswit. E sa i zis FSA, me annou get an deor. An deor, ou annan ou 60 e kek corporate service providers, sa bann kontab, noter, avoka, etcetera. SIBA li menm i desot 100 dimoun, alor ou pe ganny ou pros 350 dimoun profesyonnel dan ladministrasyon, dan kad, ki pe travay direkteman dan sekter offshore. Nou annan plas pour tou gam travay, depi en messenger ziska en dimoun ki sorti liniversite. Alor, nou en gran sours lanplwa, e sirtou pour dimoun kalifye dan sa pei, e nou bezwen prezerv sa. I annan en gran, gran kontribisyon pour fer. Sak dimoun ki en CSP, par egzanp, en noter, akoz son saler e akoz son reveni ki i pe fer, i pe anploy en dimoun kot li. I pe anploy sa dimoun ki pe vey son piti. I pe pey lekol pour son piti. I pe pey en taxi pour vin pran son bann kourye pour al anmenn kot DHL. I pe pey lakonpannyen telefonn, i pe pey data, i pe pey tou. E bokou lezot dimoun pe viv lo la, pa zis sa 350 dimoun. Nou pey bann servis kourye, nou fer viv bokou lezot lendistri, ki sa swa DHL, ki sa swa taksi. Alor nou annan en gro spin-off dan sa lekonomi. E pour bokou zenn profesyonnel, sirtou bann ki ti'n fek termin zot letid avanse aletranze, komansman lendistri finansyel e kreasyon SIBA ti donn zot zot bann premye debousman pour ganny en travay. Ler mwan mon sorti liniversite, mon pa ni ti konnen kisisa SIBA. Mon straight from liniversite, 2004, mon vini, ankor byen zenn. Mon ti pe zis rod en louvraz, mon ti'n fer degree in economics. E at that time, lo Nation, mon ti war en advert, SIBA pe rod en returning graduate pour travay dan zot corporate office. E so, mon ti zis apply. Not knowing anything, of course, ler mon pe fer mon bann pti resers, mon al lo website, la koumsa ki mon konmans konnen ki what is SIBA, en regulator dan domenn finansyer. E mon ti fer mon resers pour mon vin mon interview, e through that, mon ti join SIBA back then. So, mon ti konmans travay FSA, at the time ti SIBA, ti lannen 2007. So, currently, mon direkter pour Fiduciary Supervision Section. Nou seksyon i actually sa seksyon ki license, ki otoriz bann licensees pour partisip dan what we call the offshore industry, which is the international financial services industry. So we more or less regulate the people that we license, and also zot bann aktivite e bann lakonpannyen ki zot formen, bann servis ki zot donn kliyan. Mon ti zwenn FSA le 1er Desanm 2008. Mon ti kite an Fevriye 2017. Apre mon rezwenn ankor an Zanvye 2018. Menm si dan sekter prive, mon aprann en bon pti pe keksoz dan sa pti peryod letan ki mon ale, me selman i zis kiltir avek fason travay i diferan. So, i sa ki'n fer mwan, ki'n ankouraz mwan pour mon retournen. Mon travay dan seksyon registry. Mon aktyelman direkter registry. Nou seksyon registry i responsab pour anrezistre bann lakonpannyen ki nou apel li IBC, bann lakonpannyen International Business Companies. So, mainly, sa i nou main prodwi ki nou anrezistre, me selman anmenmtan nou osi fer lanrezistreman foundation, limited partnership, avek nou anrezistre bann deklarasyon pour international trust. So, tou keksoz ki annan pour fer avek IBC i vin kot nou seksyon. An 2013, revizyon dan lalwa ti fer ki SIBA ti sanz son non pour vin FSA, ouswa Lotorite Servis Finansyel Sesel, avek adopsyon Financial Services Authority Act. Ler mon ti vin the Chief Executive Officer, i ti dan, konmsi ou kapab dir, nou ti dan tranzisyon from moving from SIBA, ki ti basically focus a lot on revenue generation, kot it was all about al out there, fer marketing, you know, anmenn plis business back in Seychelles for the, what we call it offshore back then, to sa kote regilasyon, which bann lenstitisyon enternasyonal ti pe met bokou, bokou lanfaz lo la. Si nou regard FSA ozordi, li vreman bokou diferan ki ler nou ti konmanse ek SIBA. SIBA ti esansyelman offshore companies. Nou'n vin en lotorite. E byensir, international companies i ankor reste anba nou, nou en registry pour bann international companies. Nou annan apepre 60 000 international companies ki rezistre a sa moman. Me nou osi, nou lotorite pour lasirans, lotorite pour, par egzanp, casino. So, vreman, nou vin lotorite kot nou pe siperviz bokou sa bann zafer, nou lotorite pour stock exchange, par egzanp. So, nou travay in sanz en pe. Avek tou sa leksperyans ki i ti'n gannyen konman SIBA, bann sanzman lo marse global, bann lalwa e legzizans enternasyonal ti fer ki FSA ti pou bezwen konn byen pozisyonn li dan son nouvo rol konman en lotorite finansyel. In kapab devlop li dan en lendistri ki ozordi i en lendistri lemonn. E natirelman, in pran nou plizyer lannen pour fer sa. E dan sa tranzaksyon plizyer lannen, in annan plizyer enpozisyon nouvo regilasyon par bann pei devlope ki zot ti pe war zot baz lekonomi pe ganny retire e pe ganny servi atraver bann striktir parey Sesel ti'n met an viger. So, ou kapab dir, mon ti find mon lekor right in the middle of all this. Akoz mon pa ti pe zis mon dir, mon pa ti pe zis travay avek lalwa ki ti bezwen ganny sanze. I ti bezwen kiltir, mindset ki nou'n abitye avek. Ou konnen, akoz i ti en sekter kot the more money nou ti anmennen, tou dimoun ti happy. Ou konpran? Prezan, la ou pe antre, ou pe vin met bann striktir regilasyon, bann compliance, pe dir dimoun, zot bann dimoun bezwen fit and proper. Ki dimoun, zot in tande, be selman zot pa ti ankor pe vreman viv sa kalite sanzman, ou konpran mwan, ou. Alors pour FSA, sa bann sanzman dan fason ki i ti fonksyonnen, kiltir travay, nouvo regilasyon, ti zis inevitab. Over the years, offshore industry, oubyen the financial services industry li menm, i kontinyelman pe evolye. In ariv en serten letan kot bann regilater, dan bann lannen 2000, 2014, i konmans dir ou koumsa ki serten fonksyon ki en regilater pe fer, i pa devret pe enkli bann marketing. Ki parey nou, dan lepok SIBA, SIBA ti fer tou sa bann keksoz, SIBA ti fer son marketing, SIBA ti registry, SIBA ti fer tou keksoz. I dir fodre ou konmans diversifye sa bann aktivite. I annan aktivite la ki nou'n fer, parey nou bann zafer marketing, promosyon, sa nou'n pran nou'n donn ek SIB. Aprezan la nou fonksyon i baze pirman konman en regilater. Konman en regilater, apre de, konman en registry. Registry, nou pe anrezistre bann konpannyen. Regilater, ki savedir, nou, nou supervise tou dimoun ki dan sa lendistri. An plis ki sa bann sanzman dan son rol e fonksyonnman, FSA i souvandfwa bezwen navig dan sa bann kouran e tirbilans ki sa bann sanzman i anmennen. The pace and the change, konbyen i pe arive. Ozordi zour ou bezwen ale, ou al kot OECD, OECD i annan son serten sanzman ki pe dir ek ou. Ou al kot EU, EU i annan en serten sanzman ki pe dir ou fer. Prezan, as if this was not enough, ler ou'n agree avek OECD, ki li lorganizasyon enternasyonal, aprezan, OK, ou dir, be mon'n agree avek EU, ki li reprezant en bout Lerop. Prezan bann pei EU, unilaterally, zot annan drwa dir ek ou koumsa, be ou konnen, mwan mon annan drwa enpoz over and above sa ki EU in enpoze lo ou. Aprezan, ou konman en pti pei avek limited amount of resources, ou bezwen satisfer EU, OECD, country A, country B, country C, be ou war difikilte ki mete lo en pei parey Sesel konman en regilater, be sa i met difikilte pa non zis lo Sesel sa, i met difikilte lo nenport ki pei. E byensir, avek sa ta lakonpannyen ki FSA i anrezistre e sa ta teritwar ki zot okipe, sa i vedir diferan rezyon i annan diferan demann pour lenformasyon, e sak lorganizasyon, ki swa Linyon Eropeen ouswa OECD, ki vedir Lorganizasyon Kooperasyon Ekonomik ek Devlopman, i enpoz serten regilasyon ki bezwen ganny swiv si ou le reste konman en operater kle dan lendistri servis finansyel mondyal. En lorganizasyon ki pe kominik klerman avek tou bann lotorite, tel ki FATF, OECD, European Union. Parski zot konn ou zot. Zot pa konn tou sa bann operater, zot pa konn tou sa bann lakonpannyen ki'n anrezistre kot ou zot. Zot, sa ki zot konnen, se ki zot santi i annan dimoun pe servi serten zirisdiksyon pour zot kapab fer keksoz ki negativ dan sa bann pei. Par egzanp, i servi ou lakonpannyen pour li fer en tranzaksyon ilegal oubyen avek en pei ki anba sanksyon. Moment, I can say that we have today added four new jurisdictions to the list. These are Cayman Islands, Palau, Panama and Seychelles. Mon okouran, pour le moman, Sesel in ganny blacklisted by the European Union. Sa pour mwan i en fars, akoz i annan pei ki ankor dan European Union atraver the British Extended Territories, parey Cayman, BVI, Bermuda, ainsi de suite, ki pe pratik menm nivo striktir parey nou pe fer isi. E osi parey ou okouran, i annan the State of Delaware dan Lamerik, kot offshore companies i ganny enkorpore, as we say, on the back of a matchbox, without any questions being asked. E prezan zot in selekte Sesel akoz, wi, nou annan en defi kot en departman gouvernman, Revenue Commission, pa'n kapab fourni lenformasyon lo bann striktir, nou apel sa lo CSL, bann tax exemption submission. E zot in senpleman slap sa blacklisting lo Sesel. Problenm, nou en pti, pti pei. So, toultan nou ganny dominen par sa bann lenstitisyon. E sa dernyen ka ki nou pe koze, ti annan en lakor ant OECD ek EU, ki nou pa kapab annan de lenstitisyon pe vin enpoz diferan keksoz lo en pei. So, OECD ki pou take the lead. E an Zanvye lannen pase, nou'n comply avek tou bann zafer ki OECD ti anvi. Me toudswit apre, ou war EU in turn up, i annan diferan keksoz ki zot ti anvi fer, 10 diferan kategori keksoz. Nef nou'n fini comply avek. Sa 10yenm, nou pe esper lenformasyon ek zot. Pour dir nou kwa ki nou devret pe fer pour sa pwen 10. E sa ki konsern taxation an term bann passive income. I pa ni en gran zafer an term kot i konsern Sesel. I ase fasil pour nou enplimant li. Me nou en pei, nou. Nou annan lenstitisyon parey, ou pa kapab dir en dimoun i vin dan en semenn, i dir sanz bann lalwa. Nou bezwen koz ek nou lendistri. Nou bezwen anmenn en pwennvi kot Minister Finans, ki li anmenn sa kot Kabinet, apre i al konman legislation. So nou ti'n demann en extension pour 6 mwan e sa bann dimoun pa'n aksepte. E la rezon akoz nou ganny, parey zot dir, blacklist. Dan tou sa la, FSA pa pe zis kriy for ki sa bann aksyon pran par sa bann diferan lorganizasyon enternasyonal pa neseserman zistifyab. FSA i osi konpran son pozisyon dan sa lendistri global e i konpran bann rezon parfwa akoz ki bann tel mezir i egziste. Menm si i osi krwar ki sa bann demann i devret ganny fer avek plis konsiderasyon e fleksibilite. Nou pa kapab do without financial services. I annan en purpose. Menm si i dan bann pti pei, fodre i annan en nivo, konmsi en standar enternasyonal, nou tou nou devret pe follow sa standar enternasyonal. Me selman, at the same time, i annan i zis knee-jerk reaction. I annan i pirman pe protez zot lentere pour zot. Mwan, mon ti deza ganny en blacklisting ler mon ti ansarz SIBA. Sa letan ti parey ti atraver OECD. E mon rapel nou ti al Paris, nou ti asiz avek zot, nou ti debat, e nou ti konvenk zot konmkwa ki zot in swazir Sesel akoz i en emerging market, zot anvi natirelman toufle li avan i kapab vin pli gran, dan mon lopinyon. E sa i bann defi ki sa lendistri i pas ladan. I parsyelman vre. I parsyelman vre. Akoz nou bezwen konpran akoz kominote enternasyonal pa kontan annan bann zirisdiksyon ki ofer zisteman sa bann servis parey nou. Zot pa kontan. Akoz zot pa kontan? Sa bann zirisdiksyon pa tro kontan vwar zot lakonpannyen e zot dimoun pe servi mwayen legal e bann lagreman legal an servan lezot pei, kot rezilta final se ki i annan swa mwens lenformasyon kot zot lo ki pe arive dan sa bann biznes, oubyen i annan mwens taks ki pe ganny peye se zot. Pour FSA e pour lezot zirisdiksyon servis finansyel parey li, sel keksoz ki annan pour fer dan sa lemonn konpleks, se viv sa bann realite. Sesel ozordi lo en non-cooperative list. E non-cooperative list, i pa only Sesel sa. Ler ou gete, enn parmi bann pli gran financial center, Cayman in lo la. BVI in lo la. Tou bann pei zirisdiksyon, Maurice in lo la. Tou pei ki pe sey fer sa servis, a en moman ou en lot, in ganny mete lo sa bann non-cooperative list. Wa? Sa i annan pour fer avek sa risk ki dan biznes, ki nou apel sa an Angle inherent risk. Sa i risk ki FSA i pare pour viv avek. I zis parey ou ki lo larout dan ou transpor, i annan son risk ki vin avek, ki swa enplike dan en aksidan. Se pour sa rezon ki en lasirans pour transpor Sesel i mandatwar anba lalwa. I annan diferan lakonpannyen lasirans ki ofer servis isi Sesel e zot ganny sipervize par FSA. Ler mon regard sa 25 an pase, FSA pa ti regulate insurance industry Sesel, avan sa ti Central Bank. E apre ki FSA in regulate bann insurance companies. Alor pour zot osi, pa ti en parkour ase fasil. Be selman mon'n vwar avek determinasyon zot in kapab reisi sirmont bann defi pour sa dernyen 25 an. Rol CIBA i plis a regulator now. From CIBA to FSA, a bigger regulator. You know, it's consolidated because it's got more entities under its responsibility now in terms of regulating. Nou pe travay avek lendistri lasirans, par egzanp, pour vwar konman nou kapab akseler bann problenm ki de loto i ganny dan semen, apre nou bezwen esper gard. Kot nou kapab ganny en lakor avek bann konpannyen lasirans pour dir, ben, dan serten ka, pa bezwen gard, e nou kapab deal ek zot. So, nou travay in sanz bokou dan sa bann dernyen lannen. Me nou travay prensipal i ankor reste financial services an term international companies. Me nou osi, nou lotorite pour, par egzanp, casino. So, vreman, nou menm lotorite kot nou pe siperviz bokou sa bann zafer. Nou bezwen fer sir ki sa bann lenstitisyon ki nou supervise, e osi nou donn proteksyon piblik vizavi sa bann dimoun. An term casino, par egzanp, nou pe fer en legzersis ozordi pour dir konman nou kapab montre dimoun pour dir gambling i pa en bon keksoz. E nou pou travay avek lendistri casino pour fer sa. Apre 25 an ki in egziste, FSA in anrezistre plis ki 60 000 lakonpannyen enternasyonal, parmi e lakonpannyen Apollo. 25 years is a quarter of century, and it was a big journey, exciting journey. Why it was exciting? Because every year we had to learn something new in this environment. We had new legislations, we had new products, we had new people, we had new professionals. And along this way, we become professionals. We have great expertise in different products for our financial services. Bokou sa bann lakonpannyen parey Apollo in grandi ansanm avek FSA. Zot in aprann kot fodre e zot in konn sezi bann loportinite e profit bann lavantaz ki en pti zirisdiksyon parey Sesel i anmennen. Nou, nou baze o milye Losean Endyen. China ozordi pe expand dan Lafrik. Nou annan en nice time slot kot nou ariv halfway, kot i annan 2 erdtan oubyen 3 erdtan ant pei Lafrik, e nou annan apepre 5 erdtan ant pei China ek bann dimoun ki anvi devlope. So nou en pwen kle kot si bann dimoun ki anvi expand, parey Chinese companies ki anvi expand dan Lafrik, zot servi Sesel konman en baz pour light manufacturing, IT, bann keksoz koumsa. Here in Seychelles, we have a very user-friendly environment, and environment within which we can have best consultations between private and public sector. As a result of these consultations, we come with excellent laws, which are user-friendly, which we can use in delivering our solutions and decisions for our clients to satisfy their international demand for the businesses. Me byensir, letan ou koz finans, i annan risk ki vin avek. Apard envesti dan prodwi servis finansyel, sa bann lenvestisman i bezwen ganny byen sofgarde. Merge Exchange, ki baze isi kot Eden Plaza, i ofer sa servis sirveyans pour bann lenvestisman finansyel. E li osi, i ganny sipervize par FSA. Long road. It takes a long time to build up a securities exchange, but we're getting quite a bit of traction these days. Last year, we were the second fastest growing securities exchange in the world, just behind Saudi Arabia, which had a trillion-dollar listing, so that helped them quite a bit. So we provide a platform for companies to have their securities listed, so shares or bonds in the company, and for people to come and buy and sell those securities. In essence, we're a bit of a regulator ourselves. We have rules and we have market that we regulate. We regulate the trading activities. So it's actually very important for us, working with the FSA, to work quite closely to make sure that, you know, we're facilitating a fair and transparent market that protects the interests of investors in the market. That's our core job, and that's our core focus, as well as developing the capital markets of the country. Pour bann ki'n swiv sa parkour 25 an FSA, i konnen ki malgre adaptasyon, sanzman direksyon, presyon enternasyonal, malgre tou, SIBA ki ozordi in vin FSA, in anmenn gran kontribisyon dan lekonomi Sesel. Mon kapab dir ki lendistri finansyel i en pilye tre enportan lekonomi. E fodre mansyonnen osi ki atraver tou sa bann lannen, in anmenn bokou benefis dapre bann sif ofisyel, sa lendistri in anmenn apepre 1 bilyon roupi dan lekonomi direkteman. I en progre ase remarkab pour mwan. Ozordi, se pa gouvernman ki pey travayer kot FSA. Ozordi, se FSA ki pran en bout son larzan i donn gouvernman. E dan bidze 2020, par egzanp, FSA pe donn gouvernman 100 milyon roupi. Prezan, si ou pran sa kontribisyon FSA e ou get kontribisyon ki bann dimoun pe peye dan sa lendistri, oubyen relye dan sa lendistri, dan lekonomi, sa kontribisyon masiv. Konpran mwan, i kapab pe arive 1.5 bilyon roupi oubyen plis. Apre tou sa lenvestisman e tou sa mouvman dan lendistri servis finansyel, FSA i konnen ki i pou bezwen travay avek tou bann antite ouswa lenstitisyon ki swa prive e piblik pour kapab kontinyen devlop sa lendistri. Enn bann groupman ki i bezwen deal avek souvan i SIFSA, ouswa Lasosyasyon bann Lakonpannyen Servis Finansyel isi Sesel. Nou, nou en asosyasyon, nou annan 35 manm, e bann manm i bann CSP. These are these companies that provide financial services to international clients. Sa lendistri en lendistri rezilyan. Nou dan nou lendistri, spesyalman SIFSA, nou fyer ki FSA in ariv 25 an, e nou konnen i pou annan ankor en 25 an akoz son rezilyans. Rezilyans malgre tirbilans a nenport ki moman. China has identified the cause of the mysterious pneumonia outbreak in Wuhan City, and it's from the 2020 in brann lemonn avek pandemik COVID-19 ki'n baskil devlopman ekonomik mondyal, e Sesel san eksepsyon. Pour en pei ki depan lo tourizm e lapes, COVID-19 in fer rapel sa demars 25 an pase, kot lotorite ti vwar li neseser pour diversifye lekonomi. Pour nou, i vedir en wake-up call. At this point, dimoun i bezwen realize, dan Sesel la, nou pa dan beauty contest la nou, en. Nou pa dan beauty contest pour dir tel industry i kontribye plis, sa industry i kontribye soz. We are in it together. Ou konpran mwan? Ler ou diversifye ou lekonomi, ou annan ou diferan pillar of ou lekonomi, i better pour nenport ki lekonomi. Akoz ler enn i tonbe, lezot i ed kanmarad. E se sa mesaz ki mon krwar ki coronavirus i anvoye. I anvoy sa mesaz tre kler ki nou pa kapab over reliance lo nenport ki lendistri. Menm nou dan sekter finansyel nou pe dir, e mwan mon pe dir, i ler pour nou regarde si napa lezot sekter ki nou kapab konmans rely lo la konman en pillar. E la nou pe war dan sa kriz coronavirus ki tou lezot lendistri pe ganny menase. Tourizm i kapab tonbe, menm lapes, leksportasyon i kapab vin enposib. Alor, i zistifye ki nou'n fer en diversifikasyon dan nou baz ekonomik. E se pourkwa la, se laprev ki fodre nou konserv li. Kekfwa sel lendistri kot dimoun pa pou perdi louvraz. Dan sa letan ranpli ek lensertitid, lendistri servis finansyel i okouran son rezilyans fas a bann adversite sa letan tre kritik. Me FSA i reste angaze pour zwe son rol kot i kapab, avek en lafors travayer diferan laz, diferan kad e kalifikasyon, e regard lavenir avek kosyon, me avek konfyans osi. Nou pran li konman en challenge, nou konnen pour dir labour market Sesel i pti. OK, bann expertise ki nou bezwen pour nou travay avek, pour nou fer nou lorganizasyon marse, i vreman rar. So, konman en departman HR ki nou bezwen fer, asize, gete kwa vreman ki nou bezwen, pran dimoun, train zot, devlop zot, pour nou kapab kree sa skill. I pa vreman fasil ki nou ale nou dir, OK, lo market i annan, ou bezwen dimoun ki konn gambling supervision, ki konn insurance. Nou bezwen pran, train, devlop nou bann dimoun nou menm nou. Mon kapab dir SIBA e today FSA, me selman ler nou ti konmanse SIBA, i en lorganizasyon ki toultan focus lo devlop skills son bann travayer. E through sa bann loportinite ki mon'n gannyen avek SIBA, tousala in ed mwan pour aprofondi mon knowledge, mon leksperyans dan sa business offshore, finansyer, sorry, ki nou ladan ozordi. Apre en kar syek, sikse, Parfwa mankman, se leksperyans son bann dimoun ki'n swiv sa parkour ziska ozordi. Pour mwan, in devlop en kantite, in agrandi, sa kantite dimoun ki'n vini, konmsi en ta keksoz i nouvo. I pa parey letan mwan mon ti antre ki tou keksoz, nou ti annan kantite presyon, ou konnen, ti ankor nouvo, ki la prezan tou keksoz i diferan. Mon annan 22 an, pral lo 23 an, depi ler mon travay avek lakonpannyen. Well, mon travay se mon konman Facilities and Maintenance Supervisor. Mon annan pour mon maintain building epi responsab bann proze osi tou. Ler nou ti konmanse, ti konmans apepre set dimoun sa letan. La ler ou pe gete, nou'n agrandi en kantite, i annan apepre 150 dimoun, travayer ki pe travay la. Savedir montre pour dir nou'n fer en gran logmantasyon dan staff. Ek FSA mon annan 20 an e mon travay avek seksyon Facilities and Logistics Section. Tou sa lannen mon annan lanmour pour sa louvraz ki fer mon reste tou sa lannen. I en lendistri, parey en pilye pour lekonomi, i anmenn en kantite benefis pour pei. Ozordi nou'n kapab konpar nou avek bann most developed offshore, you know, financial centers in the world. E mon fyer ki sa in arive atraver nou bann zefor ki nou'n ganny fer a plizyer 25 an ozordi. Nou pa bezwen depan zis lo anrezistreman lakonpannyen offshore, bann trust, bann fondasyon avek en PITZ. Nou kapab fer bokou plis ankor. I annan plizyer prodwi ki, sirtou parey dan bann foundation, dan bann trusts, e lezot fason ki ou kapab etabli lakonpannyen Sesel, e avek avoidance of double tax agreements ek bann lezot pei, kot nou kapab annan plis profesyonnel pour baze Sesel. Menm ki etranze, i oke li. Akoz i pou anploy Seselwa li, menm ki en etranze. I pou bezwen viv dan en lakaz Sesel. I pou bezwen fer en dimoun konstri en lakaz Sesel. E si ou kapab ganny Seselwa ki pe ede dan tou sa la, ki pa antyerman. Me i annan keksoz ki pe arive Sesel akoz sa. Tou Seselwa i bezwen realize osi pour dir sa sekter i pa zis pour FSA, Minister Finans, Central Bank, what not. I pour tou dimoun. And I think it's high time Seselwa nou port atansyon a ki pe arive, ok? E nou take ownership of sa sekter. Akoz if we do get it right, I think it's got potential to do so much. And pour, akoz ler ou pe regard bann lezot, parey ou mansyonn bann lezot ziridiksyon ki out there, they are doing very well, you know. Se akoz tou dimoun, in one way or another, zot envesti ladan. Dan tou lezot landrwa ki pe kree en mas aktivite pli solid ou pli gran otour sa sant finansye, zot in ganny sipor sekter banker. Sa se nou next challenge. Pour ki sekter banker i apresye lenportans sa lendistri e i apresye rol ki fodre zot zwe pour siport, pour agrandi sa pilye tre, tre enportan. Fitir FSA avek lendistri i depan, en? Akoz FSA lo li menm avek lendistri pa kapab stand li. Akoz nou kapab annan tou nou bon volonte nou, nou kapab pe give 1000% of nou lekor. Me selman i pa depan zis lo nou avek FSA. FSA kapab incorporate konpannyen dan segonn si i le, pa fer okenn diferans. Pour sa lendistri survive, apre pa zis survive, pour sa lendistri thrive, fodre ki ou annan lezot konponan. Ou annan bon lalwa, ou annan banking industry ki vreman santral ladan, e ou annan lezot konponan. E nou ozordi, nou, enn parmi nou bann pli gran defi se banking industry. Konpran? Ou annan prodwi, nou pe bank dan bann lezot pei deor. Ha? Aprezan nou, nou fer the most value added part of our service la, i pa dan nou pei. E se sa ki sagrinan. Si demen nou met tou nou bann keksoz an plas, nou incorporate nou company, nou fer nou banking nou menm, nou fer nou bann KYC lo sa bann dimoun ki nou pe bank, nou fer tou nou aktivite, nou kapab contain li within Seychelles, be overnight sa lendistri vin en manman lendistri. E si Sesel li aprezan i pran sa bann loportinite pour li pozisyonn li byen, i annan en gran loportinite pour nou.